Szałot śląski, przez was w Polsce znany jako sałatka jarzynowa. Klasyka każdej imprezy urodzinowej i praktycznie każdej imprezy. Spożywane oczywiście w towarzystwie frankfurterek na Górnym Śląsku zwanych powszechnie franckami. Dzisiaj wersja na dużą imprezę. Co potrzebujemy? Dużo kartofli, no tak ze 12-13, 10 dużych dorodnych marchewek, 4 duże cebule, dużo pietruszki, dużo majonezu, 2 puszki groszku, słoik ogórów i jaj. Powinno być z 12, ale akurat w paczce jest 10, a nie chciałem kupować specjalnie następnej paczki, tylko dlatego, żeby były 2, będzie 10. No i oczywiście do tego wszystkiego betoniarka albo wanna, żeby to pomieszać. A, no i oczywiście niezbędna rzecz przy każdym gotowaniu – piwo. Szałot zależnie od regionu je się z przeróżnymi dodatkami. Można do niego dodać jabłko. Wiem, że też niektórzy dodają śledzia. Wiem, że niektórzy jedzą z boczkiem. Niektórzy nawet dodają taką abominację jak kukurydza. Ale ja najbardziej lubię i my z Patty najbardziej lubimy ten taki klasyczny, bez żadnego udziwniania. Pierw gotujemy marekwie i co ważne, ze skórą. Tu do drugiego zaś wciepujemy kartofle. Nie musimy ich nawet myć, bo i tak gotujemy je w skórze, tam mundurkach. Zalewamy i na gaz. Patrycja, masz tu w prezencie 2 cebule i ja tu biorę 2 cebule i obieramy i kroimy drobno cebulę. Tego nie będę nagrywał, bo będzie płacz. Cebula do miski, w której oczywiście przed chwilą dopiero skończyłem moczyć stopy. Tu już i kartofle, i marchewka sobie bulkły. Muszą się zrobić miękkie, ale nie mogą być za miękkie. Teraz przechodzimy do fazy ogóra. I takie pizdryki. Ogóry do michy. Groszek do michy. Siup, ale piękny. Marchewy uważone, kartofle uważone. Teraz muszą troszkę ostygnąć, no bo są tak gorące, że... A! Teraz idzie pietrucha, jajca do gara. I jak bulkną, to 10 minut. Teraz elegancko trzeba wyszkrobać marchewy. Ludzie, co to jest za mozolna praca? Patrycja już tu kroi marchewę z wielkim trudem oszkrobaną, a jeszcze przede mną został tylko garniec kartofli. Jajca to już potem pół bidy i w sumie zrobione. Tu Patrycja już kończy marchewkę, to też pokroimy w kostkę. Wszystko walimy tu. Pierwsze na świecie jajko chciało się rozmnożyć przez pączkowanie. Patty, ty już kończy szlachtować jajca. I potem jeszcze ino majezon. No i nadejszła wiekopomna chwila. Została kropka nad i. Patrycja, czyń honory. Pam, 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 pam. Zamaszyste, pełne ruchy. Nadaje temu rotacji, kręcąc miską. Patty, korzyni. Patty, jak to smakuje? Kurde, zajebiste. No. Myśmy tutaj komisyjnie odłożyli po talerzyku, że jakby było zatrute i my się rano nie obudzimy, no to żeby inni tego nie jedli. Teraz to trzeba przełożyć do ładnej miski, bo tak gościom podać w tej misce, co ja w niej moczę nogi i odmaczam pięty. Delikatnie posypane natką pietruszki. Smacznego.